Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ila Rasulillah. Alhamdulillah, engkani tamaki wenni ma-23 uleng Ramalang, merupakan malam ganjil yang kedua pada 10 terakhir, pada mamminasaki, mamuarei engka ritu turung Lailatul Qadar. Nanigi-nigi tau makkasiwiang, massidekka papole sempajang ilalenna ero wennie, samanna narekko makkasiwiangngi 1000 uleng, lebbi malebbi pi naiya 1000 uleng, iyarega naka makkeda 83 taung. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah, maka berbahagialah orang yang hadir pada malam ini. Saba narekko diitai, alhamdulillah, appakariorennu. Termasuk anak-anakta, alhamdulillah. Pada ripahangi makkeda iyaro ana'e merupakan amanah. Menyia-nyiakan amanah adalah merupakan dosa. Narimakkuannana memang betul-betul butuh perhatian. Memelihara anak malaki akkilerapangeng idi paddare'e. Mattanekki seddi otti, yarega loka. Iyaro ottie purana ritaneng, ripakessingi sappona, rijagaini narekko dindingngi ripalempui, esso-esso dita gangkanna mpekke'i nasibawa madeceng, mabbua malise buana namatunrung. Sementara otti yang lain, purana ritaneng, de'na makessing perhatiatta, ripalla ya, ripalla mappakkotomeniro. Wedding jaji nanre pekkanre, wedding mato jaji tuwoi maloppo, tapi maloppo bawang. Makkoro akkelerapangenna. Jadi narekko umpamanya punnaiki wija mappamula beccu, alhamdulillah, iperhatikangi, ipakessingiwi jampanginna, ipakessingiwi anrena, kemudian perhatiatta maksimal, isapparengngi sikola makessing, insya Allah iyaro wijatta weddingngi pekke, pekke makessing, masole, makkotoparo pemeng macca. Tapi narekko engka wija pammula beccu rijajiang bawammi, purana rijajiang de'na makessing jagainna, tuli ritai-taimi agi-agi napegau, loi pale'na manre, manrei, de'na lo de' toma. Wedding mato jaji mpekke, tapi maloppo-maloppo tedongmi asenna. Karena biasa engka ritanai na, muisseng mo Al-Fatihah? Ih, de' wisseng Al-Fatihah. Okko Alhamdu, ye wisseng mo, okko Alhamdu wisseng mo, pada-pada moi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Dari perumpamaan kita harus mengambil suatu pelajaran. Pamappattika itu Puang Allah Ta'ala na Qurangnge, "Walyakhsha alladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa khafu alaihim." Taro lalo mitau ri Puang Allah Ta'ala. Bennengnge engka tau salei wija-wija ri monrinna riko engkana madodong. Madodong pakkalenna, Madodong pakkalinona, madodong paddissengenna, madodong teppe'na, madodong segala-galana. Taroni to Puang Allah Ta'ala. Na tentu idi sininna engkae hadere melo manekki makessing wija-wijatta. Meloki punnai wija-wija pada tauwe, berhasil, dan yang terpenting iyanaritu wija-wija masoleh. Ko engka wija-wija masoleh, luar biasa. Rimonri mateta, de'na paja melo doangki mancaji passidekka mallari. Maittani mateta, de'na paja itarima appalang. Magai engkai ana'na waladin solehin yad'u lah. Anak masoleh de'na paja melo doangi. Tetapi menciptakan anak yang soleh tidak segampang yang kita bayangkan. Tidak semudah dengan membalik telapak tangan. Bangun jembatan 2-3 bulan bisa selesai. Bangun jalanan 2-3 bulan bisa selesai. Bangun rumah 2-3 bulan bisa selesai. Tapi membangun anak yang soleh memerlukan perjuangan, memerlukan waktu yang sangat panjang. Apalagi narekko dite keadaan makkukue luar biasa. Aja na makkada okko kotae, okko lagi desae mappajak kering-kering, mappatassile-sile. Jadi luar biasa makkukue. Orang tua yang betul-betul menginginkan anak yang soleh ini luar biasa. Luar biasa pengaruhnya. Tuli tassele-seleki sedding, tapi lo toni diage, Pak, takkala toni. Pak, terus terang, Pak, iya terus terang, Pak, benengi maupe ka dua tellu toni jakku, tapi de maupe namo indokna de topa gaga. Ya, alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi mendidik, menciptakan anak yang soleh, kita berpatokan kepada Rasul. Rasul memberikan teori atau petunjuk. Biasanya teori, ya, teori bagaimana kita menjalani. Ekko purani bare yola lalenna, nasisala siba minasae, iserahkanni ko Puang Allah Ta'ala. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko dite sejarahna, dia lahir di tengah-tengah kejahiliaan. Di tengah-tengah manusia yang memiliki akhlakul karimah, yang memiliki moral yang bejat. Pabboto'mi, passompa berhala, okkoniro tengnga-tengngana Nabitta jaji. Tetapi ero Nabitta magi na de' nakennai pengaruh lingkungan. Coba bayangkan. Apa biasa tu ko boleh makessing, we, kessing pa ana'ta, tapi sisenna masuk ke lingkunganna. Masya Allah, diwarnai oleh lingkungan. Jadi bahaya ini, pengaruh lingkungan juga bahaya. Tapi Nabitta de', setelah diteliti, diteliti, maka anre gurutta mengeluarkan pendapat passabarenna iyaro Nabitta na de' nagale pengaruh lingkungan, meskipun jaji ri tengngana tau, aga senna tau masalae, tapi de' nacce masalah. Ternyata yang pertama dari faktor tomatoanna. Iyaro Nabitta ambo'na ritellai Abdullah. Iyaro Abdullah oroane kallolo, kallolo masoleh. Iyaro Abdullah de' nengka nagessa makkunrai. Iye mani nagessa makkunrai, pura tomani mabbene, benena tomani nagessa. Tanani gare aleta idi kallolo. De', pada-pada moki ero. De' nengka to magessa. Apalagi makkukue, lokke Pasar Sentral. Appasa sigentu mabbelanca-belanca mata. Ala upekko de'. Makkotoparo indo'na Nabitta ritellai Aminah, seddie makkunrai, makkunrai masoleh. Sipongenna tuo de' nengka nagessai oroane, iya mai nagessai pura tomani betting, pangulutta tomani Abdullah. De' narekko engka orane napoji magessa, engka to makkunrai napoji rigessa, de'na pada-pada ambo'na Nabitta sibawa indo. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, terkhusus di makkunraie, bagaimana kita memelihara diri kita? Jangan bagaikan bunga yang ada di pinggir jalan, setiap orang lewat akan singgah untuk mengecup. Tapi jadilah bagaikan bunga di pinggir tebing. Orang bisa tersenyum, tapi orang tidak bisa menyentuh. Kecuali nanti yang akan menyentuh adalah orang-orang yang ikhlas setelah melalui perjuangan. Mattongeng-tongengi melo malai. Apa okko ri laleng iyae biasa mabbonga-bongami, nala cule-culemi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Yang kedua, ambo indo'na Nabitta, de' memang to nengka napatamakiwi garoanna anre-anre iya de'e gaga mere'na halalan thayyibah. Faktor makanan. Makkeda tu pappasenna anre gurutta, "Oh iko ndo kalloloe, oh iko mbo makkun aga senna anak darae. Piara laloi wijammu, pakessingi laloi wijammu riolo temmabbenemu." Iko carana le pakessingi wijatta anre ko de' to pura mabbene? Bettuanna ada naseng ri gurutta, pakessingiwi anreta. Aja nasembarakke anre, nasaba iyatu anrewe narekko mattami lalenna garoatta, tabbage tellui. Engka mancaji arepe, iyanaro biasa silallu-lalluki ko elei, lari de'ga tau lellungi. Iyaro lo messu. Yang kedua, engka to mancaji vitamin, iyanaro nassabari namu mempekke te mappammula biccu nara battoa. Makojo na nara macommo. Yang ketiga, iyanaro paling halus, saripati-saripati yang dikumpul dalam satu kantong, iyanaro melo mancaji bibi-bibi anak sekolah. Jadi narekko tuli masalah anrewe, tentu ro mancaji bibi-bibi masalah. De' nulle mancaji masalah narekko masalah bibi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seddi kallolo. Dia hidup bersama dengan ibunya. Onro atturu'na ri indo'na, nabage tellui wettunna. Sepertiga untuk ibunya, sepertiga untuk Allah, dan sepertiga untuk dirinya. Sepertiga untuk indo'na, mallolisu lokka saloe lempari wai, nasaba kebetulan pada waktu itu de'pa ga dinamo. Napacemme ri bola indo'na, onro atturu'na. Sepertiga untuk dirinya, napake paccingi ri alena. Sepertiga untuk Allah, napake massompa ri Puang Allah Ta'ala. Walhasil, mappakkoniro jama-jamanna setiap hari kalloloi pemuda. Walhasil, engkana nengka sewa wettu najoppai ri saloe mala wai. Mattengngangngi mala wai, tiba-tiba engka dalima mali. We, makkutu biasa ko to tappa macinna lo manre dalima biasa, de' tattalinga. Biasa umpamanya mitta late, we, macinna late ka sedding manre anu. Tapi de' gaga, sisenna engka, biasa tappa takkalupaki, boye, pappojikku sisenna ye. Naruntu'na mo dalimae nalai tappa nakekkei, naokko'i. Pura mani nanre sipolo nappa talinga, astagfirullah. Padahal selama ini de' nengka nanre anu-anu harang. Aja na makkeda anu harang, anu de' na manessa, de' nengka napatamaki garoanna. Nappanna iyaro de' natalinga, bahkan de' nalo doang. Biasana sebelum dia makan selalu minta doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Barakka memang tomi anrewe nillau ri Puang Allah Ta'ala, e Puang, pabbarakkakekka e anre Puang. Pabelaika pole ri api naranaka. Tapi pada waktu itu, de' gaga paringeranna nanre, pura mani nanre sipolo, nappai nasadari, astagfirullah. Niga na delima iye maneng katappa wanre. Na de' wisseng makkada niga delima, niga punnana. Ennaja ka iye. Apa mai ko to mateppe, aja na makkada seddi delima, sipue delima. Taccedde'na lagi, narekko tamai lalenna babuata, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih. Sininna juku mompoe pole ri anu harangnge ranaka papalolo'na. Jadi akkalitutuki. Sembarang ni kianre. Iya, aja namakkada, aja namakkada delima mali. Jampokku lagi ponna diampea. Ekko toi mega pau, sisenna wenni cappui. Kebetulan umpamanya pole mammeng ko pangimpanna to emma'na, bapakna, we, kessi paja sipasere, pololo tu dengi na de apa ga pau. Ah, baru pauna bali bola e deng. Wenni cappui. Senna baja taddenne kaluku, alhamdulillah. Pasere pau diterui santang. Oh, massadidu. Tapi pau muala kaluku muitte. Massadidu, turu mato puse'na. Turu mato puse'. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Tapi onnae kalloloe, Masya Allah. De'na matennang pappineddinna sipungenna pura nanre delimae. Gangkanna mappikkiri lalenna atinna makkada narekko de upole mello hallala'na iye delimae, najaka iye. Iga nammissengi mancaji juku lalenna lando aleku, de telleppakku ku ranaka matu dibissai. Terpaksa taro-taro na manrasa-rasa ko lino daripada ko pi ahera matu. Makkoro makessing enta, aja lalo makkeda, ekko topi matu ai ahera dita, ekko topi matu ranaka dita, mita tongeng tu. Persoalan cedde bawang tana sipala, iya okko pi matu ahera, iya okko tongeng pi ahera. Gara-gara sipala baloni tama suruga, engka sipala e kadaki. Makessingi bawang. Ko weddingngi dinamaikan, damaikan ni kasi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Aga nanapeo kallolo terpaksa mallalengi, terpaksa dia berjalan, berjalan menelusuri pinggir sungai. Berharap engka delima, engka poddelima ri wirinna saloe, maka narekko engka poddelima ri wirinna saloe, makkada iyanaro delimae. Berjalan beberapa kilo, bahkan seharian dia berjalan, aruntu tongeng engka dare delima. Nakapani makkada, "Oh, iye tongeng punna dare." Naitani engka seddi tomatoa ilalenna dare, tengah baja-baja dare'na. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Aga ngarega parjangka dan peppuang. Iya pole ka ri mabela ko. Ri Toddang Salo. Aga tu akkatta, taparjangka dampeng. Lokka ka malang we indokku, mita ka delima. Manengka tappa teru wokko, na de wisseng kada niga delima. Iyanaro nengka ka loka mello hallala'na." Wah, tassedeni tomatoae, nappa nengka kallolo pada-pada iye. Pappada de pa sipa'na kallolona to manempa tue. Isa. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati. Mappikkirimi tomatoa. Nappa nengka kallolo, tania na kallolo sembarangan iye. Tania na kallolo sembarangan. Pikir demi pikir, dia mengajukan persyaratan. Makkeda narekko melo mokka mahallalaka, tapi engka syaratna. Aga syaratna? Lo mokka hallalakeng, yang penting sediako pobenei anakku. Wah, dalle iye. Tetapi napikkiriki, wae, Pak, aja kiro kallolo, Pak, itu kallolo ki sumange to. Loki jokka-jokkata, degaga pikirang. Pakko, kongkana passio, nappaki matu lo mabbaju. Mau ke mana, Pak? Lesu siki matu ri tanai siki, pole beki, Pak. Ega pa pakkutana, tapi ko de gaga, lo ta jokka-jokka ki, de to rewe, de to magaga. Naja ki ye. Tapi taroni, biarlah saya korbankan kepemudaan, yang penting na hallalakeng mokka iye sipue dalima. Hallalakeng sipue dalima. Saya terima persyaratan. Perlu saya sampaikan kepada pemuda, makkeda iyaro anakku engka caca'na. Aga ngarega caca'na? Pertama butai, kedua banta, ketiga keppa, kepoi. Enna ajani to buta, to banta, kepo lalosi. Bennengngi makkeda buta bang, wedding mukki sidiki, nalani buta na banta, agana? Buta sipe na banta, nangka engka mo ajena wedding moi renreng-renreng, kalamanna siang makkorekki. Kepo lalosi. Naja tongka naseng kalloloe. Naja ka, tapi nasib. Nasib sudah jadi bubur. Apa boleh buat? Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Taroni. Taroni, apa boleh buat. Yang penting muhallalakang muka, tarona manrasa-rasa ri lino daripada matu okko pi esso ri munrina Puang Allah Ta'ala manrasa-rasa. Ekko koki lino manrasa-rasa, narekko mateki, pajani manrasa-rasa. Ekko mapeddi isitta ko lino, mateki, pajani mapeddi isi. Ekko kasiasiki ko lino, mateni, pajani kasiasi. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Aga nakajajiang, passa ipannikkani. Ipannikkani, nobbi'ni pegawainna paddare'na mencaji sakki, alena sendiri pannikkai, "Saya nikahkan kamu dengan putri saya yang bernama ini dengan mas kawin sipue delima." Sipue mi delima mas kawinna, pade toma je tu namega idi, toma je tu laoki mega ladde mana rambang. Gangkanna tu mega kasi kallolo monro, Pak, magai mega ladde tu persyaratanna, gara-gara cedde bawa ditolak si, cinta ditolak dukung bertindak. Gangkanna mega ni anak dara kajili-jili, magai, nanti kita baca. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati Allah. Padahal narekko dissenni makessinni, pertama dissenni makkeda makessinni agamana. Uppanna naisseng napahang makkeda makessing agamana, engka tuppu-tuppu madecengngi, natollai napole maja'na sininna salanna natuttung maneng tu dua pajajianna. Naudzubillah, summa naudzubillah. Purani dipakawing, disuroni jempui benena, lokkano mitai engka tu ko bolae, koro seddie kamara, engkani koro laleng, lokkani mujempu, hallala'ni tu. Walhasil, makketto-kettoi. Tappa engka to timpakeng, maccallo memeng ni, engka to timpakeng kana wasu to ketta. Tabbukka namo tange'e, tappa runtu'i, temmaka gessinna, temmaka gello'na yasengngi, magatti mattangnga, magatti pi mabboko, lesu nalari. Pakko to mateppe je, masa memandang kepada wanita yang adalah dosa. Ini ko pertama, alhamdulillah. Pandangan pertama adalah pahala, pandangan kedua adalah dosa. Eko pandangan pertama, Ustaz, de ugiling-giling, magani. Iye tomi ko pertama langsung ki giling. Tapi okko pertama mappammula cappa na loro lettu leko lorong ai tania iyaro namaksud. Ekko dita astagfirullah, giling ya, yang ini ko astagfirullah nappi sampoi. Tania iyaro. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lari magatti lokko aga senna paddara. Eh, Puang, waseng makkedaki onnangnge. Iyero indo anakku, aga senna calon, aga senna istri saya adalah orang buta, orang banta dan kepang. Na alena ro timpakekka tange wite matanna makessing. Macawani matuanna. Eh, kallolo. Itu anakku sekke linge, ponco'na baca, magerta ladde tu. Ekko loki mabbicara nilai, 9,9. Itambai mopa pemeng. Apa, oh, luar biasa itu gemme'na, Masya Allah, mabbomba tellu. Inge'na mabbulo-bulo. Dagunya bagaikan lebah bergantung, matanya bagaikan bola pingpong, bibirnya bagaikan cabai keriting, ijellinna macawana, yobbina mette'na, isurona cokkana, kedona mettuna. Tambahang ria tomi makkeda. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati. Makessing matanna, magi na makkedaka buta, iyemi narekko umpamanya engka nontongeng, ekko engka ganggawa alias candoleng-doleng, tappa buta matanna de lo mitai. De nalo mitai, ko anu masalah de nalo mitai, iyana na makkedaka buta. Makkedaka banta. Makessing paringkalingana mosi biji ki nengkalinga to. Magi pe na makkedaka banta, narekko mabbicara salani tauwe, narekko ada-ada masalah, tappa natutu'ni doccilinna, de siseng nalo mengkalingai. De nalo mengkalingai, pangka tongetto tu tana maccaritani, tappa engka toni tu pasang antenana. Oh iyo, iyo makko tongeng tu pada de nissengi. Mattamba toi mancaji pabbale kaju. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Magi na makkedaka keppang, nasaba de na melo jokka ri onrong-onrong masalah. Narekko naisseng memang makkeda lo jokka nu masalah tappa kepo alena de, nallebbirengngi monro bolae. Nennia tapahangngi makkeda iyatu anak daraku mappammula to beccu, mappammula beccu de metto nengka upanre anu-anu haram. Iyanaro de'na paja esso wenni ka mello doang ri Puang Allah Ta'ala, "Eh Puang, eh Puang, tennapodo kasi'na iye anak daraku runtu'i kallolo-kalloloe de' nengka naliseki babuana anu harang." Iyanatu ri wettu bunga engkata onnangnge mello hallala'na sipue dalima, mappikkirina makkeda iyana kapang nakiringka Puang Allah Ta'ala. Wah, sumange'pa. Makkunrai kessing magello, makanja na macantik. Sipue badde lima maharna. Lo toka seddi baja lo kacemme-cemme ko salo, igana misseng kato, jampu mali. Bara wedding sipue mi jampu maharna. Alhamdulillah. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi, iyana resep yang pertama. Resep yang pertama, indo ambo'na makessing, resep yang kedua, anrena indo ambo'na makessing to. Untuk resep yang selanjutnya, insya Allah kita akan mendapatkan pada malam berikutnya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.